Azul i tal i ɣ-d-ittwalin, azul i yal win i ɣ-d-ittwalin, aql-aɣ i taddart.tv. Ass-a akka aql-aɣ di Montréal. Inebgawen-nneɣ tella weltma-tneɣ Karima Waẓar. Azul fell-am a Karima. Azul Mehdi, tanemmirt-inek. Yid-neɣ daɣen tigi gma-tneɣ Belqasem Sidhum. Azul a Belqasem. Azul a Mehdi, azul i wid i ɣ-d-ittwalin. Tanemmirt. Ihi, ur nezmir ara ad nebdu tadwilt-agi-ni, ilaq kan ad d-nini, tamurt-nneɣ ass-agi-ni mačči d tin i yellan akken i nebɣa, akken i nessaram. Ilaq ad d-nini daɣen tikit, aql-aɣ deg waggur n usmekti, ha? Asmekti aṭas i iɛeddan ɣef tmurt n Leqbayel. I wid yellan d inekrufen, nessaram ad ffɣen ad ilin akked twaculin-nsen. Hataya. Ihi, asentel n wass-agi ad t-id-nawi ɣef tfaska tamaziɣt n Montréal, i d-isuddes tfidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa, la Fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord, anda i tella weltma-tneɣ Karima d taselwayt-ines, akka. Ihi, akken teẓram, anfafad aṭas i yettwackel-aɣ, ulac d acu i iɛeddan i nexdem. Aseggas-agi-ni atan nuɣal-d, uɣalen-d akk wid iqeddcen, tidukliwin, inaẓuren, izumal, wid yessnen ttaken-d isaragen. Ɣef wayagi daɣen tikit, la Fédération des Amazighs de l'Amérique du Nord heggan-d ahil d amerkanti, aggur-agi-ni. Ad s-nefk aseqsi amezwaru i weltma-tneɣ Karima. Amek i tudarem ussan-agi-ni n unfafad, ulac leqdic, yeɛni theggam-d akkin-a aṭas isaragen, terram-ten yeɛni akken qqaren ar deffir, ass-agi tuɣalem-d, yeɛni amek? Tanemmirt-inek a Lmehdi, ad d-iniɣ tanemmirt i Lmehdi i ɣ-yefkan tagnit ass-agi i wakken ad nili yid-wen u ad nemmeslay ɣef wahil i d-thegga la FAN. Testeqsaḍ-d ɣef wahil-agi, ɣef yisaragen-agi. D tidet, neḥbes azal n sin n yiseggasen, nerra-ten ɣer yidis di tazwara, mačči d ayen umi nezmer, d aṭṭan i ɣ-iḥebsen. Syin ɣer-s rnant tlufa deg tmurt-nneɣ, akken twalam, mačči d yiwet, mačči d tiyita meẓẓiyen i ɣ-d-yusan deg waṭṭan ɣer tmes. Yal mi ara nruḥ ad nger asurif ɣer zdat, ad as-nini s wanwa udem ara d-nesken tilufa am tigi, imi imawlan-nneɣ ulac win iselken deg-s, d ayagi i ɣ-yeǧǧan sin n yiseggasen i neḥbes. Aseggas-agi nenna-yas yessefk fell-aneɣ ad nger asurif, ayɣer? Acku ma yella neqqim ifassen-nneɣ urzen, ulac d acu i sen-d-nettawi, ulac d acu i sen-nefka, ulac deg wacu i ten-nɛawen. Dagi i ɣ-yeǧǧan nennejmaɛ, nemsefham, nenna-yas ad nessiwel i wid neɛreḍ, ad nessiwel i wid ara d-yawin kra n tɣawsa yelhan i wayen iḍerrun akka, ahat ad ɣ-d-smektin, u ahat ad ɣ-d-awin tiktiwin ara ɣ-yesseddun ɣer zdat. D aya s umata i ɣ-d-yerran ass-agi ɣer winna. Tanemmirt. Akka nettwali ma nwali isaragen neɣ wid i d-tewwim inebgawen-nwen i d-ɛerḍem ad d-fken isaragen dagini, di Montréal, di Sherbrooke, di Ottawa, akka a gma-tneɣ Belqasem. Akka a Lmehdi. Yeɛni d izumal imeqqranen, yeɛni ma tzemreḍ ad d-tiniḍ anwi-ten, wigi d-tewwim akka? Nezmer, uqbel ayagi, tura ad d-nini kan yiwet lḥaǧa, axaṭer yal yebrir nettmektay-d, mačči yiwet n taluft i iɛeddan deg waggur n yebrir, ama d la révolution 1871, le soulèvement, donc, tkumaṣa di yebrir, tekfa di magu, ama d avril 80, ama d mai 81, la vallée de la Soummam, ama d 2001, avril 2001, donc, aṭas, aṭas les événements i d-yeḍran akk di le mois d'avril, le mois de mai. Dɣa aseggas-agi, mačči ur t-nexdim ara kan le mois d'avril, nerra-tt di le mois d'avril, ama d le mois de mai, i wakken ad nesdukkel akk, ad d-nesmekti akk, ad naḍeḥ akk nuḍḥen, ama ɣef usuffeɣ urumi, ama ɣef tmaziɣt. Ɣef wayagi neɛreḍ-d wid iḥeḍren, wid yessnen, wid yettarun ɣef lecɣal-agi, ad d-nader deg-sen Ḥend Saɛdi, am akken teẓram, Ḥend Saɛdi ssnen-t akk, d yiwen, d yiwen iqedcen ɣef tmaziɣt, iketben, c'est un historien, c'est un mathématicien, mais c'est aussi un militant. Yexdem, d netta i yellan mi d-yeɛreḍ Mulud Mɛemmri ar Tizi Uzzu, donc yeḥḍer akk di lweqt-nni n 80. Ass-agi, donc, ad ɣ-d-imeslay ɣef umezruy, ad ɣ-d-imeslay amek i teḍra, ad ɣ-d-imeslay ɣef aṭas tɣawsiwin, ur ken ɣef aṭas leḥwayeǧ, mačči kan di 80, mais d wayen yura, d wayen yeɣra, d wayen yessen. Ɣef wayagi, la conférence-ines, c'est légitimité politique et instrumentalisation de l'histoire. Am akken teẓram, amezruy atan ssexraben-t, sseɣlaḍen-aɣ s wayen nniḍen, bɣan ad ɣ-d-awin ayen nniḍen, mačči d amezruy-nneɣ i sɣaren di tmurt. Oui. Wagi d Ḥend Saɛdi, wagi d Ḥend Saɛdi ad d-yili ass n 23 di yebrir-agi-ni. Ass n 23 di yebrir, ɣef 2 arma, ad d-nini arma d 6, axaṭer neḍmeɛ ad ilin aṭas ad d-iruḥen ad t-ẓren, axaṭer ad neǧǧ aṭas n lweqt i yisteqsiyen, win yebɣan ad t-steqsin. Dagi di Montréal. Dagi di Montréal, i Patrol Prévost, nekkni deg yiwen umkan ukan nexdem tagi i d-yusan sur Christophe Colomb, ukk isaragen-agi, neɣ leqdic-agi ad d-yili deg yiwen umkan di Patrol Prévost. I d-yezgan sur l'avenue Christophe Colomb. Akken daɣen tikit, weltma Karima, Ḥend Saɛdi daɣen tikit yesɛa isaragen wiyaḍ. Azekka waqila. Yesɛa isaragen wiyaḍ azekka deg Ottawa. Azekka neɣ ass n ssebt? Azekka. Azekka deg Ottawa, ass n ssebt dagi ɣur-neɣ. Azekka deg Ottawa, ssebt ar ɣur-neɣ. Azekka, ilaq wid i d-isellen azekka, meḥsub ass n lǧemɛa. Lǧemɛa 22. Lǧemɛa 22. Seld azekka ad yili dagini deg Montréal. Ur zmireɣ ad wen-d-iniɣ anwa ass swaswa, ma yella d lḥedd neɣ d letnayen, ad yili deg Sherbrooke. Lḥedd. Lḥedd ad yili di Sherbrooke. Isental-ines mgaraden, yal tamnaḍt ɣef wacu ara d-yawi. Anamek-ines, win yesɛan tabɣest, yeǧhed, yezmer ad iruḥ ɣur-sen i tlata, yella wacu ara d-yagem deg-sen i tlata, yella wacu ara yesteqsi deg-sen i tlata. Ḥend Saɛdi mačči d, akken t-nessen d amdan yesɛan mačči d yiwet n tikti, mačči d yiwet n tɣawsa ad tt-id-yawi. Aṭas i nezmer ad d-nagem ar ɣur-s, a wi yufan ad t-id-nagem tura, ayen imi yecfa ad aɣ-t-id-yeǧǧ. Tanemmirt, tanemmirt. Aql-aɣ deg waggur n yebrir, d aggur n usmekti, d aggur umennuɣ, aṭas umennuɣ i iɛeddan. Donc, imeɣnasen irkelli n 2001, n 80, d wiyaḍ merra, tanemmirt-nsen. Tanemmirt i yal win iqedcen, ama yettaru, ama d amedyaz, ama yetteffeɣ, ama yelḥa. Tanemmirt tameqqrant, axaṭer ass-agi-nni aṭas n dderz i yellan. Akka. Ihi, yella wayeḍ, azamul wayeḍ i tessnem, i tessnem aṭas, wagi-nni d Ben Muḥemmed, d amedyaz, mačči kan d tamedyazt i yexdem, yettaru daɣen, yettaru tizlatin, daɣen yettaru deg isaruyen, akka. Yeɛni tamuɣli-nwen amek truḥ ar Ben Muḥemmed, ad t-id-tawim akkagini? Llan, akked Ben Muḥemmed, imi ara tiliḍ deg tallit icban tagi, llant snat n tɣawsiwin yessefk ad nmuqel ɣur-sent. Tenniḍ-d d azamul. D azamul n wacu? D azamul n umezruy-nneɣ, d azamul n tɣawsiwin i nuɣ tanumi, n leɛwayed-nneɣ, yettawi isefra. Nekkni necfa-d seg zik, imi ara d-nini yiwen yessefra, anamek-ines iwedzen awal, yessen taqbaylit. Wagi d win ara d-yesmektin ɣef lsas, d acu-t lsas i fi tbedd tmagit-nneɣ, i fi tbedd l'identité-nneɣ, d acu lsas, ansi d-nekka, i wakken ad nwali anda nteddu. Wagi ma nmuqel-it, ad d-nini d azamul. Ma nmuqel diɣ amdan, d win i nḥemmel aṭas, d win i fi nebɣa nḥareb aṭas, d win i nebɣa ad nissin, wa t-id-nesmekti, wa t-id-nmel i tsuta d-iteddun, i widak meẓẓiyen, i ilemẓiyen, d ayagi nxeddem, neɛreḍ ad ten-id-nawi akken ad as-slen, ad d-agmen ɣur-s daɣen, yerna ad s-nerr azal, i wakken ad iẓer d acu-t, d azal i yesɛa ɣur-neɣ. Ma twaliḍ ayen iḍerrun deg tmurt, ayen iḍerrun deg tmurt n Leqbayel, ayen iḍerran akka d-nniḍ akka, ama deg yebrir 80, ama deg 2001, wigi d widak kan i yeḍran twuɣin timeqqranin. Wama neẓra, atan iḍelli kan llan wid i wwin ɣer lḥebs, aql-aɣ yid-sen akken ma llan. Ben Muḥemmed d win i d-yemmalen abrid i d-tewwi teqbaylit, ur ttwexxir ara deg-s. Ma neḍfer-it, ad ɣ-yessiweḍ. Ma neḍfer ayagi, ad ɣ-yessiweḍ. Ben Muḥemmed, gma Belqasem, diɣen tikit waqila ad d-sɛeddim waqila asaru, Lalla Faḍma Sumer, ha? Neɣ mačči d tamedyazt kan? Mačči d tamedyazt, ad tili tmedyazt, anda yili netta s tmedyazt-is, ad yili le film, projection. La projection, andi yurar Ben Muḥemmed yid-s, ad yili le débat. Dɣa d ayagi, win yebɣan ad yesteqsi, ad iḥḍer, ad iwali asaru-agi, yerna ad yesteqsi ɣef usaru-agi, amek yeḍra, amek i d-yusa, yezmer ad d-yefk isteqsiyen, win yebɣan ad d-yas ad ḥeḍren. Ad d-rnuɣ kan yiwet n lḥaǧa, les entrées sont symboliques, yeɛni, nekkni ar ɣur-neɣ, mačči ur neṭṭalab ara aṭas n ssuma ad iruḥ aɣerbaz. Neṭṭalab kan azal s wass ad nxelleṣ la salle-nni, tazeqqa-nni, kra akken, d ayagi kan i neṭṭalab. Tanemmirt tameqqrant, d ayen igerrzen, d izumal. Daɣen yella azamul wayeḍ, Ɛli Gennun, aṭas ur t-nessin ara, yura aṭas, ha? Yura aṭas, aṭas, yura, yeɛni, tira zeddigen, d amasdawan di Lpari. D acu ara d-tiniḍ fell-as? D acu ara d-yawi d amaynut? Ɣef wacu ara d-imeslay wetma-tneɣ Karima? D amasdawan akka d-nniḍ akkagi, d amazray, c'est un historien, d win yerran ddehn-is ɣer tmussni. Ɣas ur nezmir ara nexdem ara tasertit, akka deg tudert-nneɣ n yal ass, ayen akk nexdem yeqqen ɣer tsertit, maca netta d win i d-yewwin deg tmuɣli-ines ayen yerzan tamussni, akken ad yessizdeg akk ayen ara d-yawi deg umezruy n tlufa i ɣer yerra lwelh-is. Netta yerra lwelh-ines ɣer ayen yerzan akk amussu amaziɣ deg Tefriqt n Ugafa deg tazwara, syin akkin deg tmurt n Lezzayer, tura yuɣal-d ɣer la crise kabyle, ɣer tmurt n Leqbayel, amzun iruḥ-d akk s umata, nekkni d wagi d iswi-nneɣ, ilaq ad nwali amkan-nneɣ akk deg Tefriqt n Ugafa, amkan-nneɣ deg ugama, deg la nature, ansi d-nekka, ansi d-nefruri. Syin akkin ad nwali ar wanda d-nessaweḍ ass-agi, u nessaram Ɛli Gennun d win ara d-yawin tamuɣli deg wayagi. Yesɛa la chronologie du mouvement berbère. Yemmeslay-d ɣef le mouvement nationaliste et l'étoile nord-africaine, amek i d-iḍra akkit le mouvement berbère daxel-ines. Syin akkin tura yesɛa adlis-ines, La crise kabyle dans le nationalisme algérien. Wagi d idlisen yelha, win yebɣan ad t-yissin, ad d-yas ad ten-iwali. Nekkni newwi-t-id asarag-ines, surfet-iyi. Asarag-ines ad d-yili ɣef le berbère dans le mouvement nationaliste, ɣef tmaziɣt deg umussu aɣelnaw, i wakken ad nwali amek armi d imi nessaweḍ deg tallit tamirant, deg l'époque moderne, ad nuɣal ɣer tmaziɣt, amek armi d imi wid i yeddren deg tasut tis 20, deg lqern wis 20, ssawḍen ad d-smektin ayen yeḍran deg tallit taqburt, ad ɣ-d-rren awalen i nesseqdac tura, ad d-rren amezruy n Masinisa, ad d-rren acu ten-yessawḍen ɣer dagi. Ɣas ulamma deg wannar asertan i llan, netta yewwi-ten-id akkagi s umezruy i wakken ad ɣ-d-banen akken iwata. Tidet, yeqdec aṭas ɣef umezruy, yexdem histoire du mouvement berbère, yexdem-it, yeɛni, leqdic zeddigen. Diɣen tikit, yessufeɣ-d di taggara-agi-ni, turiḍ dagi-ni, Les Kabyles, éternel bouc émissaire du pouvoir algérien. Wagi-ni ur t-ssineɣ ara. Nessaram ad d-yawi awal fell-as daɣen, tikit nessaram, ha? Ad d-yawi awal, Ɛli Gennun, c'est un historien, netta ma d-yas ar dagi, ce n'est pas politique. Amek yettwali taswiɛt-nni, lweqt-nni, en tant qu'historien, donc du point de vue historique et pas politique. Donc, ad d-imeslay ɣef la question berbère dans le mouvement national, bien sûr. Yezmer ad yernu kra kra n yimefslayen, ama ayen yeɛnan tura atan yettkemmil lektiba-nnes, ilḥeq-d avril 80, walaɣ ass-agi une interview-ines i Lwaṭan, donc ihḍer-d ɣef, ilḥeq-d arma d 80. Ad d-rnuɣ kan yiwen wawal ɣef Ɛli Gennun, donc ma tebɣam ad teẓrem la conférence-ines, yerna ad d-yawi tiktabin-is, ad t-id-dédicacer, donc win yebɣan ad yaɣ taktabt-is, yezmer ad ilint wejdent, ur ẓriɣ ara acḥal les exemplaires, mais au moins quelques exemplaires ad ilin wejden dagi, win yebɣan ad yaɣ taktabt-is. Donc Ɛli Gennun, amezwaru di mayu, di Patrol Prévost, akka. Ass amezwaru di mayu, di Patrol Prévost, ɣef 2. Yerbeḥ, tanemmirt. Nwala daɣen tgit, tewwim-d azamul wayeḍ, d azamul, gma-tneɣ Fetḥi Xalifa, netta s Libya, akka. Yella d aselway n ugraw agraɣlan amaziɣ, le Congrès mondial amazigh, akka. Dɣa ad d-nemmekti wetma-tneɣ Kamira n At Sɛid, nessaram d tin ad d-yuɣalen ar twacult-ines, d tin ad d-yuɣalen gar-aneɣ, ha? Lakked daɣen tiyita lkulli yal neɣ tin yettwakerfen, nessaram ad d-teffɣem, akka. Ih, donc, Fetḥi Xalifa, ad d-awim awal fell-as, ur ttawiɣ ara nekkini awal fell-as, yeɛni, nebɣa ad nẓer, yeɛni, amek i tessawḍem truḥem ar Libya. Xaṭer ẓriɣ, yakka, deg useggas n yezrin, tewwim-d Ɛebdelmuṭaleb Zizawi si Lmerruk, ḥuddu aḥunu, yeɛni yefka-d asarag dagini. Akken daɣen tigi tewwim-d wetma-tneɣ Xadiǧa Ben Saɛda Saɛidani, c'est ça? Nettat temmeslay-d ɣef la toponymie berbère, imeslayen, neɣ imukan, akka. Ismawen n imukan. Akka, imeslayen n imukan. Yeɛni, aseqsi-inu, Fetḥi Xalifa, tamuɣli-nwen imi t-id-tewwim d acu-tt? Nekkni asentel i nefka akk i tfaska tamaziɣt iseggasen yezrin s umata d tamaziɣt deg Tefriqt n Ugafa. Amek armi d, amek i tt-ttwalin akk iɣerfan n Tefriqt n Ugafa, d acu i ɣ-yesduklen, ahat ad nwali diɣ d acu i nemgarad s umata. I wakken ad d-nemmeslay ɣef wayagi, ilaq ad nwali anda tessaweḍ temsalt n tmaziɣt deg tmura-agi i ɣ-d-yezzin akka. I wakken ad d-nini daɣen nqeddec ɣef tmaziɣt neɣ ɣef wayen iḍerrun deg tmurt n Tmazɣa, yessefk fell-aneɣ ad nwali acu iḍerrun ar ɣur-sen. Ur nezmir ara ad d-nini nqeddec neɣ nettnadi ɣef wayen iḍerrun deg Tmazɣa, ma yella neqqen kan ɣer yiwet n temnaḍt. D ayagi i d iswi-nneɣ, nebɣa ad d-nezzi i Tmazɣa, nebɣa ad nwali d acu d azal n Yebrir ar ɣur-sen, d acu d azal n wayen iḍerrun deg tmurt-nneɣ, akken nekkni ad nwali daɣen amek ara d-nawi, amek ara nẓer d acu iḍerrun ar ɣur-sen, yerna ma twaliḍ tamurt n Libya, aṭas i iɛeddan fell-as nutni taggara-agi, ulamma neqqar-d tamurt n Libya ula deg Lmerruk, mačči d kra i iḍerrun d watmaten-a yellan dinna, maca nwala ayen yeḍran asmi yeɣli Qeddafi ɣer da, d ayagi i ɣ-yewwin, i ɣ-yessawḍen ad neɛreḍ ad nwali tamuɣli n Fetḥi Xalifa. Gma-tneɣ Belqasem, ma tzemreḍ akkagi, yeɛni s leḥya akkagi, ad d-tawiḍ akkagini ameslay akkagi ɣef Fetḥi Xalifa. Fetḥi Xalifa d yiwen, bla ma d azamul aussi deg umennuɣ amaziɣ, ama di Libya, ama di Tferka Ugafa urkul. Netta yella c'est un opposant, opposant politique, yettɛici en Hollande, deg uneggaru-agi yexleq-d yiwen ukabar, isem-as Libo. Donc, atan yettruḥu gar Libya akked la Hollande. Yettkemmil deg usenfar-is akken ad tili tmaziɣt di Libya, c'est une langue nationale et officielle. Donc, d wagi d rraḍeḥ-is n Fetḥi Xalifa. Meɛna ussan-agi yesɛa kra n wuguren yeɛnan ar, akken neqqar, twacult-is. Yenna-k fket-iyi ciṭuḥ n lweqt, yenna-k yezmer lḥal ad d-aseɣ, comme yezmer lḥal ur d-ttruḥuɣ ara, donc, nugad ahat yezmer lḥal ur d-yettas ara. Ah ouais, yenna-k tura, ma yella, ma yella lweqt, ma yella liser, ad d-ruḥeɣ, ma ulac, semmḥet-iyi, surfet-iyi. Yerbeḥ. Ma yusa-d, yeɛni, d ayen igerrzen, ad t-nissin aṭas ugar n wayagi. Nessaram aṭas. Nessaram aṭas. Ma ulac, ma ur d-yusi ara, ad d-yas tikkelt nniḍen. Yefka-yaɣ lweɛda ad iruḥ, acḥal iberdan dinna, yerna netta yebɣa ad iruḥ, yebɣa ad yissin. Yerbeḥ. Xaṭer gma-tneɣ Fetḥi Xalifa, yella diɣen am akken yenfa, ur ẓriɣ ara s wudem unṣib neɣ ala, meɛna yenfa asmi yella Qeddafi, ur d-yettas ara waqila Libya, wagi meḥsub ilaq ad t-id-nvérifier amek. Gar wid iqeddcen, mačči s, iqeddcen yettnaḍaḥen s tidet ɣef tmaziɣt, s dderɛ-is mačči s. Yerbeḥ. Donc, d wigini, donc, yella gma-tneɣ Ḥend Saɛdi, yesɛa tlata isaragen. Yella gma-nneɣ diɣen tigi Ɛli Gennun, asarag, Ben Muḥemmed, asarag, Fetḥi Xlifa, asarag. Akka. Tura ad nuɣal kan ar wass-a, ass-a, yeɛni, di tmurt, dderz, yeɛni, aṭas, yella dderz d ameqqran. Am akkenni medlent tewwura fell-aneɣ, iwɛer ɣef umdan ad d-imeslay, ad d-inṭeq, yeɛni llan akkagi kra mi mačči aṭas, akka. Ur ẓriɣ ara, yeɛni, kunwi imi d-tessuddsem isaragen-agi-ni, ma tamuɣli-nwen truḥ, yeɛni, ar teswiɛt-agi tettidir, lḥers-agi yellan, akkenni ad d-fken, yeɛni, afud i yemdanen, ad kksen tugdi-agi. Kan ad twaliḍ ismawen i d-nefka, wid i d-neɛreḍ, ɣas ulamma leqder-nneɣ d ameqqran ɣef wid akk yettnaɣen ɣef tmaziɣt, ɣef wid akk yettnaɣen ɣef teqbaylit, ɣef wid yettnaɣen ɣef tlelli n tmurt, wigi i d-nefka akka d wid i nessaram ad sɛun laman n yimdanen akk ara sen-id-yeslen. C'est des gens de confiance. D imdanen deg wasmi d-kkren ttnaɣen ɣef tidet yellan deg tmurt. Ayen ara d-inin mačči d, ur ttnadin ara ad sen-d-yerr yiwen s wawal, ur ttnadin ara lexlaṣ, ur ttnadin ara d acu ara d-rebḥen. Ttnadin d acu ara d-fken. Wagi d tamuɣli-nneɣ, nekkni s iɛeggalen n la FAN, d acu nebɣa ad d-nini ass yecban ass-agi tura, xaṭer ur nezmir ara nettu ayen yeḍran deg 80, ur nezmir ara nettu ayen yeḍran deg 2001, meɛna neḍher yiwet n teswiɛt, mi ara nwali ayen iḍerrun tura, amzun derɣlent wallen-nneɣ ɣef wid iɛeddan, nugad ɣef wid yellan. Akka. Tigdi-agi ilaq ad tt-nekkes. Ad tt-nekkes nekkni wid yellan deg berra, ayɣer d acu ara ixedmen? Ur keččmeɣ ara ar tmurt. Ṣebreɣ fell-as aṭas aya, ad kemmleɣ ad ṣebreɣ, alamma d asmi ara ldint tewwura. D nekkni tura i ilaq ad nekkes ẓẓerb i wallen n wid yellan deg tmurt. Ur ilaq ara neqqar acuɣer ur nejmaɛen ara, acuɣer ur negrawen ara, ilaq nekkni ara sen-yinin ayen mi nezmer ad t-nexdem. Ilaq ad nejmeɛ fell-asen, ad nesseḥbiber ɣer wayen d-nessaweḍ s umennuɣ n imezwura-nneɣ. S amek ara nesseḥbiber fell-as, ad d-nawi ṛṛay n wid yuɣen tanumi d udabu-agi, d wid yuɣen tanumi d yiniɣ-agi, d nutni ahat ara ɣ-d-yemlen amek i nezmer ad neqdec, yerna awal-nsen, akka d-nniɣ akka, d imdanen deg leɛmer ujan ad sen-d-yerr yiwen. Ulac acu ara d-tiniḍ fell-asen. Ayen d-nnan, nnan-t-id imi sɛan aɣbel, imi sɛan, ṛebban tasa ɣef tmurt-agi, ayen ara d-inin d wagi d anamek-ines. D ayagi i ɣ-yeǧǧan ad nefren kra n yismawen-agi. Ad ɣ-surfen wid umi nessawel ara, mačči d ayen imi nezmer, aṭas, ẓẓayet teɛkumt, aṭas i yellan deg tmurt am wigi. Imdanen-agi, a wi yufan ass-agi ad d-ufraren, a wi yufan d nutni ara yemɛawanen i wakken ad s-d-naf tifrat i taluft-agi. Tanemmirt. D imdanen, yeɛni, zeddigen, zeddigen aṭas, aṭas, akka d-tenniḍ, ulac d acu i ttnadin, tenniḍ-d awal yecbeḥ ayendin, ṛebban tasa ɣef tmurt. Gma-tneɣ Belqasem, Tamazɣa, donc, tahla meḥsub isental-agi irkelli, ḍurren-tt-id irkelli ɣef Tmazɣa, ad negri tella daɣen deg tmurt n Leqbayel, d gma-tneɣ Ɛli Gnud ɣef tmurt n Leqbayel, daɣen ɣef Tmazɣa. Yeɛni leqdic la FAN, Tafidiralit Imaziɣen n Marikan Ugafa, yeɛni tettak afud aṭas, tebɣa ad tessebin, yeɛni, afud-nneɣ, tadukli-nneɣ di Tmazɣa i tella. Nekkni akken nettwali, d tagi d tamuɣli-nneɣ, nekkni la FAN, tamuɣli-nneɣ, ur nezmir ara ad nebnu ma ur d-nesdukkel ara iɣallen-nneɣ irkul di Tefriqt Ugafa. Ma truḥeḍ keččini ad taweḍ ɣer Lmerruk, ad twaliḍ ttmeslayen tamaziɣt, tettqessireḍ yid-sen, temsefhameḍ yid-sen, amennuɣ yiwen, ama di Rrif, ama di l'Haut-Atlas, ama di Sus, sɛan ula d nitni amennuɣ, neɣ ad truḥeḍ ɣer Tunes, neɣ ad truḥeḍ ɣer Libya, d ayen yessefraḥen. Donc, nettwali tamuɣli-nneɣ, nekkni, ilaq ad nebnu, akken qqaren, à l'échelle de l'Afrique du Nord, akken s-yenna Massinissa, l'Afrique aux Africains, Taferka Ifriqiyen. Ifriqiyen. Dɣa ɣef wayagi, nekni le thème-nneɣ aseggas-agi, nsemma-yas l'Afrique du Nord en mouvement. Le thème, c'est l'Afrique du Nord en mouvement. Donc, Tamazɣa, d ambiwel Tamazɣa, xaṭer à chaque fois, mazal ur terkid ara, skud ur newwiḍ ara ayen atan, ur tetterkad ara Tamazɣa. Skud l'identité n'est pas reconnue, skud nella d iɣriben di tmura-nneɣ, ur tetterkad ara. Arma d asma adabu n tmura n Tefriqt Ugafa, ad steɛṛfen s l'identité-nneɣ, s tmeslayt-nneɣ, ad tili, akken i d-neqqar, reconnue. Ass-nni balak ad d-ters talwit, ad tuɣal, ad d-tuɣal lehna. Skud akka ur steɛṛfen ara yes-neɣ, ur nezmir ara ad nsusem. Dɣa ɣef wayagi, kul ass ttilin-d soit des arrestations, neɣ ttawin-d lɛibad lḥebs, mais akka ur zmiren ara ad ḥebsen. Le cours de l'histoire, ils peuvent pas l'arrêter, le cours de l'histoire. Akken ibɣu tiɣzif teswiɛt, ad d-yaweḍ yiwen n wass anda ad d-uɣalen waman ar s abrid, s asif ansi ttɛeddin. Tanemmirt. Akka d-tenniḍ, Tamazɣa tettenququl, tettenququl. Daɣ yal tama di Tmazɣa tettenququl, ladɣa tamurt n Leqbayel tettenququl, di Sus, di Rrif tettenququl, di Libya, di Antikit. Aṭas, aṭas. Aṭas. Mi tamurt n Leqbayel tefka-d aṭas, tefka-d aṭas, tefka-d aṭas. C'est pour ça, on essaie toujours de la diaboliser. Kul tikkelt, ayen yellan d tamurt n Leqbayel, xeddmen-d des complots, xeddmen-d, ulac acu txeddmen, ulac acu tkerkas ur txeddmen ara, i wakken ad diaboliser tamurt n Leqbayel. Ẓran, d nettat i d la locomotive, donc ass-agi tamurt n Leqbayel, wid i yettwaḥebsen aql-aɣ yid-sen, ur neḥbis ara amennuɣ, xaf akka la fin teḥbes ɛamayen akkagi, iɛeggalen-is qeddcen, ama di tdukliwin nniḍen, ama di la solidarité, ama di les associations villageoises, ama di les recueillements. On a été présent dans pas mal d'événements, xaf akken à titre individuel, mais iɛeggalen n la FAN llan deg unnar. Tanemmirt, tanemmirt tameqqrant. D leqdic zeddigen, nessaram d leqdic ara yeddun ar zdat, ara ikemmlen akkagini, ha? Newweḍ-d ar taggara n tedwilt-agini, yeɛni nebɣa kan ad wen-d-nmel, ad wen-d-nini d acu ara yilin d leqdic, d isenfaren i d-wwin di tfaska-agi tamaziɣt Montréal. Ur ẓriɣ a Karima, acu ad sen-tiniḍ i wid ara d-yasen ad walin isaragen-agini? Ad sen-iniɣ aset-d, i wakken mačči kan ad twalim isaragen-agi neɣ ad teslem, i wakken daɣen ad d-tinim. Ad sen-nini aset-d i wakken ad wen-d-nsel, aset-d i wakken ad ndukkel. Nenna-d Tamazɣa, nenna-d tamurt n Leqbayel. Iswi-nneɣ d acu-t? Ɣas nebna-tent d tamiwin, ilaq ad nẓer d acu-t waṭas-nsent. Ɣas nenna-d tamurt n Leqbayel, nenna-d Sus, nenna-d aṭas n tamiwin i yellan Imaziɣen, maca ilaq ad nẓer wigi akkit tamagit-nsen ansi d-tekka. Ur ilaq ara ad nettnadi, ad s-nini yal yiwen d acu yexdem, xaṭer yessefk fell-aneɣ ad nissin d acu-tt d tadra-nneɣ, amek i nemhaz, amek i nedda ɣer zdat, i wakken ad neddu ɣer zdat. D ayagi i d-neqqar aset-d, awal-iw aneggaru, aset-d ɣer isaragen-agi, aset-d asteqsi tesɛam. Ad neɛreḍ ad d-nerr fell-as, ma ur d-nerri ara fell-as, ma ur d-rran ara fell-as, d iswi-nneɣ ɣer zdat, anamek-ines ilaq ad nkemmel ad nadi, d tagi i d tiɣri-inu, u afus deg ufus, neqqar-it-id, nettɛawad-as-id, taɛkemt ẓẓayen ad tefsus, ilaq ad ndukkel i wayen yeḍran deg tmurt, ulawen-nneɣ atni deg tmurt, ɣer imeḥbas yettwakerfen. Nessaram ad naf tifrat i taluft-agi, ayen mi nezmer ad t-nexdem. Tanemmirt a Lmehdi. Tanemmirt. Gma-tneɣ Belqasem, ma tesɛiḍ ameslay ad d-tiniḍ. Acu ad d-iniɣ, ad sen-iniɣ i wid i ɣ-d-yettwalin, wid yellan dagi di Montréal, neɣ wid yellan dagi akk di Lkanada, ma zemren ad d-ruḥen isaragen-agi, s lferḥ d ameqqran ad ten-nesteqbel. Yerna ad sen-iniɣ, nekkni, ayen umi nezmer ad t-nexdem, nxeddem ɣef tmaziɣt, nxeddem ɣef teqbaylit d'une manière désintéressée, ulac acu, mais ad neǧǧ toujours la flamme allumée, Ur nebɣi ara ad neǧǧ le vide akkagi, axaṭer le vide ur d-yettawi ara. Ayen umi nezmer ad t-nexdem i wakken ad d-nawi timuɣliwin, xaf nemgarad deg wayen nniḍen, mi tella iswi-nneɣ yiwen, iswi-nneɣ yiwen, amek i nebɣa ad naweḍ ar yiswi-nneɣ, ar l'identité-nneɣ, ar tmurt-nneɣ. Kul yiwen amek i tt-yettwali, ameɛna nezmer ad nesdukkel, ilaq un minimum i ɣ-yesduklen, ilaq ad nemyeɛqal d atmaten, ilaq ad nemyeɛqal d tisetmatin, i wakken ad nruḥ deg yiwet la direction, i wakken ad naweḍ ɣer yiswi-nneɣ. Ad ken-nettraǧu, ḍemɛeɣ ad tilim deg waṭas yid-wen ar isaragen-agi, neɣ ar les événements-agi i d-nessewjed. Tanemmirt-nwen. Ihi, tanemmirt, tanemmirt i tal yiwet, tanemmirt i yal yiwen. Nessaram kan wid yellan d inekrufen ad d-ffɣen. Aggur-agi, aggur usmekti, akken teẓram, amezruy iceffu, am wid iqedcen, wid, yeɛni, yettwaɛeggben, wid yettwacekklen, yeɛni, amezruy ur ten-itettu ara. Aql-aɣ yid-sen, nessaram ad d-uɣalen at twaculin-nsen. Ma d wid iruḥen, iɣsan-nsen di talwit. Tanemmirt-nwen. Neǧǧa-ken di talwit.